masela zokhala sizothatha umasipala thina siyawakhipha masela zokhala sizothatha umasipala thina siyawakhipha masela zokhala sizothatha umasipala thina siyawakhipha masela zokhala. Ndiyabulisa abaphulaphula emakhaya. Silapha kwaWard 1 ePort St John's kwisikolo saseGobinamba. Nomongameli beke lapha ezokwamkela amalungu amatsha asuka kwagogo. Sivuyile kakhulu ke uba umongameli abenathi sithi masihlanganene siyindlu emnyama abantu balapha bahlangene siqinisekile ke into yobana ngomkhonto utshintsho nempilo yomuntu omnyama izawuba ngcono. Enkosi. Into besilindele umongameli wabantu, umongameli othanda abantu, umongameli okhathalela abantu, umongameli ongenandaba ukude kangakanani kule ndawo yakhona kodwa uyeze ebantwini usekhona-ke comrade. Mandibulele kakhulu, ndibulise kuwe nakubaphulaphula ngokubanzi. Apha sise-Eastern Cape kumasipala we-OR Tambo ku-sub-region ekuthiwa yi-Port St John's kaWard 1. KaWard 1 i-MK bisamkela amalungu angaphezulu komyinge oliwaka. Iwaka ke ngu-1,000 members from Ward 1 which have joined umkhonto wesizwe. Sayibona ke loo nto into noko ekufuneka sizingce ngayo. Upresident ebezokwamkela ngokwakhe loo malungu. Kufanele siyisuse le nto sibe ke senze kanye nje noma ke sophinde mhlawumbe abanye bashonelile kodwa ke sithathe nje once ebese sisiphethe manje siphathe nje le sithi mlungu uyisa into zethu ezothatha ngaphinde uhambe iseparation ezala lezi letembuwa phansi lenokuza nemali eyethu asikwazi ukususho lokho singakwenza lokho sihlangene sisonke ungaphinde nalokho ozokwenza isikhathi sethu lesi uke kuthi akukhale ngembezi ngesinye isikhathi uma ngingekho ngithi ngoba ukwazi ukubatshelela abantu bonke lesikhathi sodwa kuze ubeni ubona silapha injabulo ekhona esimanga eyokuthi abantu bakithi ebebephethwe yilaba abaphethwe abelungu manje bayibonile nje beza kithi ukuthi asihlanganeni sibe munye. Awungiyabonga njengoba ke simile nje kukumphiti apha ecamkwam uyaphuthuma nakhona uleqa kwakumkani ePort eNantsikeni eNyandeni. Enkosi. Sizothatha umasipala thina siyawakhipha masela zokhala sizothatha umasipala thina siyawakhipha masela zokhala sizothatha umasipala thina siyawakhipha masela zokhala